4G ger y llu, yn cysylltu'ch cymuned chi. Os hoffech chi aros yn fyw, cofiwch y 3 gair allweddol. Rhedeg, cuddio, datgysylltu. RCD. 3 cham syml i osgoi'r creaduriaid estron. Rhedeg. Os ydych chi'n gweld creadur estron, rhedwch ar unwaith. Ond cofiwch, maen nhw'n symud yn gyflym iawn, felly byddwch yn barod i weithredu ar bob adeg. Cuddio. Wrth redeg, chwiliwch am rywle diogel i guddio. Nid yw bocs cardfwrdd, bag plastig, na phapur swigod yn ddiogel. Chwiliwch am rywle gyda drws a chlo, fel tŷ neu toiled. Datgysylltu. Trowch eich dyfeisiadau electronig i ffwrdd. Mae'n bosib tracio eich lleoliad trwy'r GPS ar eich ffôn neu tabled. Diffoddwch y rhain mwyn aros yn ddiogel. RCD. 3 cham syml i osgoi'r creaduriaid estron. Diolch am wrando ar y cyhoeddiad hwn gan 4G ger y llu yn cysylltu'ch cymuned chi.